Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorálla aijja aró uggwá video ainní, video ibár mazé yíañt uggwá onorá UNHCR logo loiyóre confirmation ekkán, ziyán ekkán logo dekódde asé, ibá uggwá application no, yían ekkán link, yíanoré keéngorí goré, yían añára fottí zonottún zoruri hísabe onoráre yíano dahái diyum. Dui lombor mazé beci sá maincé sual goijjé dé, endilla account banaiyí, My Services account ibá mogor, ibár mazé añára login ói no zanir. Endilla sual goijjé dé asé. Ar ekká dóille añárar ziín hodún apply goijjé dé habos ókkol asé, iínoré keéngorí loiyum, yíanor mutallok fusár goijjé dé asé, onoráre ekkán ekkán dahái. Foila sátot onoráre daháiyum dé keéngorí login goré, login hoilé tuñí zibá account banaiyó dé asé, account híbar mazé tuñí keéngorí góliba. Añí eçé bout video ókkol tulí dé asé, toóu no buzór hoór, te amottú banaitó hoór hísabe asé, añí video ibá banair. Tuñí account banai dibar mazé keéngorí tuñí góliyóre saibá, yíanoré foila sátot onorá saibá, yíanottún Chrome ibár mazé zaiba. Onorá héçe endilla gorí kúlibo, zodi ki tuñí yar age kúllo dóile eçé UN or logo bóiya dekíba, ín mazé siba maror hoilé entún góli faribá, ar direct entún search mariyó dé asé tuñí tuaiyóre lekí aní faribá. Te eçé lekíbar cómot mazé mani UNHCR ziyán asé, yían lekíle dé onorá eçé aijja dekónne. For example, yían mazé goillé onorá eçé ottún dekónne My Services Portal ói uiththé dé. Yíanoré onorá direct entún mari no zanor hoilé ódde endilla website or mazé goillé eçé Malaysia táka foribó yá. Eçé mani bazu motto zibá global asé, íba ai táke, etolla onoráttún yían mazé flag yían saibá, Malaysia ne saibá. Te bade yían mazé menu zibá asé, ibár mazé goillé mottor onorá My Services Portal leká yían dekíba. Buzí faijjó né? Toi ehón añí goillé dé, entú bútottu direct baáttun mariyóre dé asé, yían aiccí dé etolla endilla gorí kúle dé yían sibiliyó dé same añí ehón goillé dé endilla gorí goillé. Toi onorá ekká gorí nise aibá, endilla gorí gorí hémikká zaiba. Yían mazé onorá hodún video dekíba, short video. Hínor nise yían mazé ekkán leká dekíba, login. Uitará góliba dé zetará account banaiyé dé asé, ítará. Onorá buijjó né yala? Yían mazé login yían siba maijjó goillé, añí onoráre dahái. Amottú endilla gorí arekkán login aibó, duibar aibó login, yíanoré dé sibiba. Sibor goillé tuáñr zibá email asé ar password asé, tuáñre tuñí zattún account banaiyó, tuáñr zibá email diyé dé asé, zibá password diyé dé asé, ínoré tuñí zaga ínor mazé diba. Dile mottor yíanottún sign in ot siba maille, zibá tuñí uggwá email diyó dé asé, account banaibar cómot, email íbar mazé uggwá OTP zaibó. OTP híba tuñí eçé OTP tulíbolla, OTP hoóde code hodún aibó dé sóuwa, hín tulíbolla ekkán zaga aibó. E zaga híyanor mazé tuñí code hín dile tuáñr account or mazé tuñí direct góliba goi. Yá buzí faijjó né? Login hoóde account or mazé góle dé yíanoré onorá dahái di. Ín hás gorí zetará no zano dé asé, ítarallá endilla gorí buzáiyóre hoiddé. Te onorá zetará noiya banaibá dé asé, ítara yíanottún banaibá. Aillán yían sibi, onorá arekká gorí dahái. Te onorá zetarattún UNHCR or honó ekkán habos document nái goillé onorá yíanot sibiba. Yíanot sibi góli endilla gorí hémikká zaiba. E zaiyóre leká yían siba maillé, añí onoráre ekkuare direct email as tule dé híyanot loi zai di. Yían mazé ekkán mark diba. Ín zetará account no kúle, My Services account no kúle dé ítarallá. Yían sibi diba, aillán. Yá sibi diyóre tuñí uggwá yíanot email diba, email íbar mazé uggwá code de façaibó, sóuwa wala code. E sóuwa code hín golaibólla zaga uçíbo. Zaga uçí dé híyan, hín golaile mottor code hín, amottú ekkán endilla ódde giya uçíbo. Yíanor mazé tuáñttún fúnor nombor ar fúnor nomborot uggwá sóuwa code dibo. E code hín tuñí eçé golai diyóre dé asé, account ibá tuñí kúli faribá. Baki yíanottún muúmikká zade video ókkol asé, ín already añí age lota dahái. Yá, for example, añí uggwá account or mazé goillúm, zibár mazé añára baki diyan ziín ham asé yá, UNHCR or logo bóiya zibá uggwá giya dahái dé asé, íba keéngorí lo, PDF keéngorí tuñí loiba, yíano sai faribá. Yíanottún login ziyán asé, yíanor mazé siba mariba. Siba mari baade añí direct ibár mazé login gorí diya. Añár account or mazé góli dé. Eçé añáttún duwá account banai asé, añí ibár mazé goillúm diya. Ibár mazé eçé auto password zibá añára diyé dé asé, ibá save goijjá táke, onorá yíanottún siba marilé mottor endilla gorí aibó, endilla gorí aibó dé yían mazé aile yían siba mariba. Ibá tuñí account or mazé góille dé, gólile tuáñttún zetobar gólo tuñí etobar tuáñttún OTP ibá diya foribó. Zibá eçé uggwá onorá email dekódde asé, e email ibár mazé password, uggwá OTP dibó, OTP ibá eçé gola foribó. Ibá añí login gorí dé, account or mazé góli dé, añí onorá barbar hoiddé, ar bec sual goródde, yíanor zoriya. Toi yala yar mazé code zin OTP sówa dibo de asé, ín dibo de tuáñr Gmail or bútore, buzí faijjó né? Yá tuñí eddúrot mazor tip zibá asé, home button, ibá mariyóre de asé Gmail or mazé aibá. Yar mazé Gmail or mazé gólibá. Deikkó né yar mazé OTP aiccé diya. E OTP ibár bútore gólile, yá deikkó né OTP aiccé de, yíanor mazé gólibár. Te OTP ibá yíanttún sibi dóri copy gorí loibá. Óñle dóri copy gorí faribá, añí onoré dahái, ibá añí mouse loi goijjí hísafe, endilla gorí sippán hoilé copy aibá. E mazor leká yíanor mazé siba maribá, yían tuáñr héçe kessú mobailot hañsattún uçé, leká yían honná saibá, yían siba maribá. Ammá todode, ibá mariyóre diya, ziyántun tuñí neilló, yían mazé wapes gorí. Ibá account or mazé gólai diba dahái diya. Toi zin code giya goijjí de asé, ín eçé aibó, ar tuñí direct yían mazé sibi dóille óñle paste ói ekkán leká aibó, yían dilé yó góli faribá. Toi yala óiye code ín, yíanttún verify code ziyán asé, yían sibi dim. Yala zibá tuáñr account asé, íba bútore tuñí góille yá buzón né. Toi yala tuáñttún PDF zibá asé, íba lager. My profile or mazé photo tákibo de, zodi ke tuñí family mazé manúic add goijjó óile ítararé faiba de yían. Ar tuáñr appointment yían táibo. Ar eçé zin fúdun tuñí endilla oinno oinno decór document ókkol add goijjó de asé, ín eçé bútore faiba de. Beci sá maincóttun lage de PDF óilde yían. My profile ziyán asé, yíanor mazé tuáñr zedún detail ókkol asé, ín bekkún save goijjá asé. Yala onorá dekón íba mazé gólibar, eçé photo loi ar zibá UNHCR or ID, group ID zin asé, ín bekkún onorá dekíba. Yá tuáñttún ínoré PDF lowa foribó hoilé onorá yían mazé zaiba. Tinnúa fúça asé de dekón né, e fúça tinnúa sibiba, sibi baade onorá yían mazé uggúa share dekíba, beci sá endilla WhatsApp boiya táke, te onorá yíanttún share ziyán asé yá, e yíanor mazé siba mariba. Siba maille mottor eçé onorá héçe endilla gorí kúlibo. Yían mazé onorá uggúa printer dekíba, logo boiya, habos nela de endilla print, e yíanor mazé siba mariba. Yá zedún tuáñr document ókkol ehón eçé accíl de asé page ibár mazé, hín eçé PDF boni giyé onorá dekón né. Te yá PDF ínoré tuáñttún lager héen goilé tuñí loi faribá, eçé háli uggúa page boni asé, tará single goijjé de asé, onorá ibá mazé siban diba, yían noloibá de tolla. Te baki eçé sairgánottún tuñí tinnán already select goijjá asé, ínoré loibá. Loibá de keéngorí, e yían mazé uggúa onorá dekón né logo, download PDF héen gorí, e yíanor mazé siba mariba. Yíanot siba maijjó héen goilé tuáñr zin PDF ókkol asé, ín bekkún tuáñr fúnor file or mazé de aibó. Yían mazé tuñí aile yían save goijjó héen goilé PDF hín tuáñr fúnor mazé save óibo. Te onorá dekón né, yían files ibá tó faiba, ar tuáñr fúnor mazé tákibo de ibá. Te añí ibár bútore góli. Dekón né, e file ibá. Ibá siba marer héen goilé tuáñr zedún document asé, ehón loiyé de, ín bekkún onorá dekíba, PDF banaiya dekón né. Te endilla goríyoré tuñí ínoré duanottún nelai rakí faribá, ar tuáñr egana guccí hoçé hoçé asé, ítararé share gorí di rakíba, muntún ín hazot lagibó, buzí faijjó né? Ehón saiyúm de keéngorí añárar fúnor mazé zibá UNHCR or logo boiya ekka giya dahái de asé, híyanoré keéngorí ané. E tinnúa dak, fúça zin asé, ínor mazé siban diba. Siban diyóre onorá yían mazé nise aibá. Nise aile mottor install and create shortcut hoiyóre ekka leká dekíba, yíanor mazé siba mariba. Yíanor mazé siba marer héen goilé endilla add goríbolla ekka option aibá, yíanor mazé add or mazé siba mariba. Yala yián tuáñr fúnor mazé, fúnor home screen zeçé asé, etiya endilla gorí boni zaibói, tuáñr fúnor mazé baáre neilé tuñí dekíba. Ya tuáñttún héçe gola foré goilé engorí siba maille mottor direct híyan mazé loi zaibói tuáñre. Ya buzí faijjó né? Toi endilla gorí aró onorá asán gorí gorí faribá. Yiánor mazé tuñí barbar login gorí no faribá, ódode tuáñttún email password lagibó, zodi ke tuñí deri gorí kúlor goilé. Toi onorá bekkúne buijjó buli acá gorír. Onoráttún endilla aró information ola video ókkol lager goilé añáre follow, subscribe gorí tákiba. Aró onorá update ókkol faiba inor mutallek. Assalamu alaikum.